Ti surat ni San Pablo kadagiti taga-Roma. Roma, Kapitulo 1. Siak ni Pablo. Maysaak nga adipen ni Cristo Jesus ken apostol a pinili ken inayaban ti Dios a mangikasaba iti Naimbag a Damagna. Nabayagen nga inkari ti Dios daytoy Naimbag a Damag a nailanad kadagiti Nasantoan a Sursurat. Inaramatna dagiti profeta a nangipakaammo iti daytoy. Daytoy Naimbag a Damag isu ti maipapan iti Anakna, ni Apotayo a Jesu-Cristo. No maipapan iti kinataona, nagtaud iti kaputotan ni David. No maipapan iti panagtaudna iti Dios ken kinasantona, naipakita babaen iti naindaklan a pannakabalin nga isu ti Anak ti Dios gapu iti panagungarna. Gapu kenkuana, inted ti Dios kaniak ti gundaway nga agbalin nga apostol iti nagan ni Cristo, tapno idalanko amin a tattao a mamati ken agtulnog. Nairamankayo dita Roma nga inayaban ti Dios tapno agbalinkayo a kukua ni Jesu-Cristo. Daytoy ti gapuna a nagsuratak kadakay amin nga adda dita Roma, dakayo nga ay-ayaten ken inayaban ti Dios nga agbalin a tattaona. Sapay koma ta parabur ken talna ti ited kadakayo ti Dios nga Amatayo ken ni Apo Jesu-Cristo. Umuna unay, agyamanak iti Diosko babaen ken Jesu-Cristo para kadakayo amin. Agdindinamag ngamin ti maipapan iti pammatiyo iti entero a lubong. Masaksian ti Dios a pudno ti ibagbagak. Wen, ti Dios a pagserserbiak ti amin a pusok babaen iti panangikaskasabak iti Naimbag a Damag maipapan iti Anakna. Ammo ti Dios a kanayon a silalagipak kadakayo tunggal agkararagak. Idawdawatko iti Dios a no pagayatanna, mabalinko met laengen ti bumisita kadakayo. Ta mailiwak unay a kumita kadakayo tapno ibingayankayo iti naespirituan a bendision a mangpapigsa kadakayo. Kayatko a sawen nga agtitinnulongtayo. Matulongankayo babaen iti pammatik, ket matulongandak met babaen iti pammatiyo. Kakabsat, kayatko a maammoanyo koma a namin-adun a pinanggepko ti sumarungkar kadakayo, ngem adda latta makalapped kaniak. Tarigagayak ngamin nga adda met koma mapasurotko kadakayo a kas iti kaadda dagiti Hentil a napasurotkon. Adda rebbengek kadagiti amin a tattao, Griego man wenno ganggannaet, kadagiti addaan adal wenno awanan. Isut' gapuna nga aggagarak a mangikasaba iti Naimbag a Damag kadakayo met nga agnaed dita Roma. Naan-anay ti panagtalekko iti ebanghelio, ta isut' pannakabalin ti Dios a mangisalakan kadagiti amin a mamati, umuna kadagiti Judio, kasta met kadagiti Hentil. Ta ipakaammo ti ebanghelio a ti panangpalinteg ti Dios iti tao mangrugi iti pammati ket agpatingga iti pammati, kas kuna ti Nasantoan a Surat. Agbiagto ti pinalinteg ti Dios babaen iti pammati. Manipud langit, impakaammo ti Dios no kasano nga ukomenna dagiti tattao gapu iti amin a basol ken kinadakes nga inaramidda. Gapu iti kinadakesda, lappedanda ti pannakaipakaammo ti pudno. Dusaen ida ti Dios ta nalawag kadakuada dagiti mabalin nga ammoen maipapan iti Dios, ta ti Dios met laeng ti nangilawlawag kadakuada. Manipud pay idi pinarsua ti Dios daytoy lubong, ti agnanayon a pannakabalin ken kinadiosna, uray saan a makita, mabigbig ken nalawag a makita babaen kadagiti gapuananna. Isut' gapuna a pulos nga awan ti mabalinda a pagpambar. Ammoda ti Dios, ngem dida agdayaw wenno agyaman kenkuana kas maiparbeng. Nagbalin ketdi nga ubbaw ti panagpampanunotda, ket sipnget ti linaon dagiti isipda. Kunkunada a mamasiribda, ngem maagda met. Saanda nga agdaydayaw iti Dios a di matay, ngem agdaydayawda kadagiti ladawan ti tao a matay, wenno tumatayab, wenno ayup, wenno agkarkarayam a parsua. Gapu iti kasta a kinamaagda, binaybay-an ti Dios ida nga agaramid kadagiti narugit a tarigagay ti pusoda, ket nakababain ti ar-aramidenda iti maysa ken maysa. Tinallikudanda ti kinapudno maipapan iti Dios, ket patienda ti kinaulbod. Agdayaw ken agserbida kadagiti pinarsua ti Dios, a saan ketdi nga iti mismo a namarsua a rumbeng a daydayawen ti agnanayon. Amen. Daytoy ti gapuna a binaybay-an ti Dios ida kadagiti nakababain a kinaderrep. Uray ti babai, saanen a makikaidda iti lalaki. Ti laengen padana a babai ti kaiddaenna. Kasta met ti lalaki. Ti laengen padana a lalaki ti kaiddaenna, ket sumgedda iti kinaderrep. Nakababain ti ar-aramidenda iti maysa ken maysa. Isut' gapuna a madusada a kas kaikarianda gapu iti dakes nga aramidda. Agsipud ta di bigbigen dagita a tattao ti kinapudno maipapan iti Dios, binaybay-an ida ti Dios nga agpanunot iti dakes ken agaramid kadagiti saan a maiparbeng. Napnoda iti amin a kita ti kinadakes, kinaagum ken bisio. Naapalda, mammapatayda, mannakiapada, naulbodda ken managparpardayada. Manarsaritada, agpipinnadakesda, kagurada ti Dios. Natangsit, napalangguad ken napasindayagda. Nalaingda nga agpanunot iti ad-adu pay a wagas ti kinadakes. Sukirenda dagiti nagannak kadakuada. Awan babainda, dida tungpalen dagiti karida, ket awan asi wenno panangay-ayda kadagiti sabsabali. Ammoda a kuna ti Linteg ti Dios a rumbeng a mapapatay ti kasta ti panagbiagna. Ngem aramidenda latta dagitoy, ket abuloyanda pay dagiti agaramid kadagitoy a kinadakes. Roma, Kapitulo 2. Gayyem, uray ania ti katataom, awan a pulos ti panggapuam a mangukom iti sabali. No ukomem dagiti sabsabali, ngem aramidem met dagiti ar-aramidenda, ta bagim met laeng ti uk-ukomem. Ammotayo a nalinteg ti panangukom ti Dios kadagiti agaramid kadagitoy. Sika a mangukom kadagiti sabsabali, ngem aramidem met dagiti ar-aramidenda. Ipagarupmo kadi a malisiam ti panangukom ti Dios? Wenno tagibassitem kadi ti aglaplapusanan a kinaimbag, panagibtur, ken kinaanus ti Dios? Awan duadua nga ammom a manangngaasi ti Dios gapu ta ikalkalikagumna a maiturongka nga agbabawi. Ngem gapu ta natangken ti panagul-ulom ken nasukirka, nakarkaronto ti pannakadusam inton aldaw a maiparangarang ti pungtot ti Dios ken ti nalinteg a panangukomna. Gunggonaanto ti Dios ti tunggal tao kas maitutop iti aramidna. Adda tattao a naanus nga agaramid iti naimbag tapno magun-odda ti dayag, dayaw, ken biag nga awan patinggana. Itedto ti Dios kadakuada ti biag nga agnanayon. Adda dagiti tattao a ti laeng bukodda a pagimbagan ti sapsapulenda ken laksidenda ti pudno tapno surotenda ti dakes. Idissuorto ti Dios kadakuada ti pungtot ken gurana. Agrigat ken agtuokto ti amin a tattao nga agaramid iti dakes, umuna dagiti Judio, kasta met dagiti Hentil. Ngem itedto ti Dios ti dayag, dayaw, ken talna kadagiti amin nga agaramid iti naimbag, umuna kadagiti Judio, kasta met kadagiti Hentil. Awan ti dumduma ni Apo Dios. No agbasol dagiti Hentil, saan a maipakat kadakuada ti Linteg ni Moises, gapu ta saan a nairanta kadakuada daytoy. No agbasol dagiti Judio, maipakat kadakuada ti Linteg, gapu ta isuda ti nakairantaanna. Ta saan a mapalinteg ti tao iti imatang ti Dios babaen iti panagdengngegna iti Linteg, no di ket babaen iti panagtungpalna iti Linteg. Awan ti Linteg kadagiti saan a Judio. Ngem no gapu iti nakaisigudanda a kababalin, aramidenda dagiti bilin ti Linteg, nupay dida ammo ti Linteg, agbalin a linteg dayta kadakuada. Babaen kadagiti aramidda, maiparangarang a naisurat dagiti bilin ti Linteg iti pusoda. Patalgedan met ti konsensiada a pudno daytoy, ta no maminsan pabasolen ida ti panunotda, ket no dadduma, ikalinteganna ida. Kas mayannurot iti Naimbag a Damag nga ikaskasabak, kastoyto ti maaramid iti dayta nga aldaw, inton ukomen ti Dios babaen ken Jesu-Cristo ti amin a nalimed a pampanunot dagiti tattao. Ket sika, kunam a Judioka, agtalekka iti Linteg ket pagpasindayagmo ti Dios. Ammom ti kayat ti Dios nga aramidem, ket nasursurom iti Linteg a pilien ti nasayaat. Kapkapnekam a maidalanmo dagiti bulsek, a masilawam dagiti adda iti sipnget, a maisurom dagiti nengneng, ken maadalam dagiti awan ammona. Gapu ta adda kenka ti Linteg, ipagarupmon nga ammom ti amin, ket pudno aminen a sawem. Kasano nga isurom dagiti sabali no dimo pay maisuro ta bagim? Ikasabam ti saan a panagtakaw, ngem apay nga agtakawka? Ibagam a maiparit ti pannakikamalala, ngem apay a makikamalalaka met? Kaguram dagiti didiosen, ngem apay a takawam met dagiti temploda? Pagpalangguadmo ti kaadda kenka ti Linteg ti Dios, ngem apay nga ibabainmo ti Dios gapu iti panangsalungasingmo iti Lintegna? Kuna ti Nasantoan a Surat, "Gapu kadakayo a Judio, agsao dagiti Hentil iti dakes a maibusor iti Dios." Adda pateg ti panangannurotmo iti tulag ti pannakakugit no tungpalem ti Linteg. Ngem no salungasingem, naim-imbag la koman a dika nagpakugit. No tungpalen ti maysa a Hentil ti bilin ti Linteg, idinto a saan a nakugit daytoy, dinto kadi ibilang ti Dios kas maysa metten a nakugit? Ket dakayo a Judio, uray no adda kadakayo ti naisurat a Linteg ken nakugitkayo, no salungasingenyo ti Linteg, ukomendakayto dagiti saan a Judio ta agtulnogda iti Linteg, uray no dida nakugit. No nakugit ti maysa a Judio, saanna a kayat a sawen nga isu ket napaypayso a Judio. Saan a Judio ti maysa a tao gapu laeng ta nakugit. Ngem ti pudno a Judio, isu ti Judio iti uneg. Kayatna a sawen, nakugit ti pusona babaen iti Espiritu ti Dios a saan ket a babaen iti naisurat a Linteg. Ti pannakaidaydayaw ti kasta a tao aggapu iti Dios, saan a kadagiti tattao. Roma, Kapitulo 3. Ngarud, Adda kadi pangatiwan dagiti Judio kadagiti saan a Judio? Adda kadi pateg ti pannakakugit? Adu la ketdi. Umuna, intalek ti Dios ti saona kadagiti Judio. Ngem no kas pangarigan saan a mapagtalkan ti sumagmamano kadakuada, kayatna kadi a sawen a saan metten a mapagtalkan ti Dios? Saan! Napudno latta ti Dios, uray naulbod ti amin a tao. Kas kuna ti Nasantoan a Surat, "Masapul a maipakita a nalintegka no agsaoka. Masapul a mangabakka iti aniaman a pangidarumanda kenka." Ngem no ti panagaramidtayo iti dakes, nalawag a maipakita ti nalinteg nga aramid ti Dios. Ania ti makunatayo? Saan kadi a nalinteg ti Dios no dusaennatayo? Agsaoak ita, kas kaugalian ti tao. Saan! No saan a nalinteg ti Dios, kasano ngarud ti panangukomna iti lubong? Ngem no gapu iti kinaulbodko, maipakita a nalawag ti kinapudno ti Dios, ket agserbi a pakaidaydayawanna, apay a maukomak pay laeng a kas maysa a managbasol? Apay ngarud a ditayo kuna, "Agaramidtayo iti dakes tapno tumaud ti imbag"? Agpayso nga adda dagiti mangpadpadakes kaniak, ket pabpabasolendak a sinaok kano daytoy. Rumbeng a madusadanto. Ania ngaruden? Kayatna kadi a sawen a nasaysayaat ti sasaadenmi a Judio ngem dagiti saan a Judio? Saan! Naipakitakon nga agpapada nga iturayan ti basol dagiti Judio ken dagiti saan a Judio, kas kuna ti Nasantoan a Surat, "Awan ti uray maysa a nalinteg a tao, awan ti uray maysa a makaawat wenno mangbirok iti Dios. Pinanawanda ti Dios, nagbalinda amin a dakes, awan ti uray maysa nga agaramid iti naimbag. Kasla tanem a silulukat ti ngiwatda, agkakadakes a kinaulbod ti baliksen dagiti dilada. Makapatay a sao, kasla gita ti uleg ti yebkas dagiti bibigda. Napno iti napait a lunod dagiti ngiwatda. Napardasda a mangdangran ken mangpapatay. Iti sadinoman a papananda, pannakadadael ken kinakas-ang ti ibatida. Dida ammo a pulos ti dalan ti kappia. Dida met nasursuro ti agbuteng iti Dios." Ita, ammotayo a ti amin a linaon ti Linteg, agpaayda kadagiti agbibiag iti babaen ti Linteg. Adda ti Linteg tapno sumardeng amin a pambar dagiti tattao, ket idatagna ti entero a lubong tapno ukomen ti Dios. Ta awan ti tao a mapalinteg iti imatang ti Dios babaen iti panangtungpalna iti Linteg. Agserbi ti Linteg a mangipakaammo a nakabasol ti tao. Ngem ita, naiparangarangen ti panangpalinteg ti Dios iti tao. Saan a naibatay daytoy iti Linteg, uray no pinaneknekan ti Linteg ni Moises ken dagiti profeta. Palintegen ti Dios dagiti tattao gapu ta mamatida ken Jesu-Cristo. Aramiden ti Dios daytoy kadagiti amin a mamati ken ni Cristo, ta awan a pulos ti pagdudumaanda. Nagbasol amin a tattao ket agkurangda iti kinadayag ti Dios. Ngem gapu iti parabur a siaayat nga inted ti Dios, mapalinteg ti amin a tattao iti sangoananna babaen ken ni Cristo Jesus a mangwayawaya kadakuada. Indaton ti Dios ni Cristo Jesus tapno babaen iti papatayna, isu ti pakapakawanan dagiti basol dagiti tattao babaen iti pammatida kenkuana. Inaramid ti Dios daytoy tapno ipakitana ti kinalintegna. Iti napalabas, naanus ket pinalabasna dagiti basol ti tao. Ngem iti agdama a tiempo, dina palabasenen ti basol ti tao tapno ipakitana ti kinalintegna. Kastoy ti panangipakita ti Dios a nalinteg ti aramidna, ket palintegenna ti amin a mamati ken ni Jesus. Ania ngarud ti mabalintayo a pagpasindayag? Awan! Agpasindayag ti tao saan a gapu ta agtulnog iti Linteg, no di ket gapu ta mamati. Ta ibilangtayo a mapalinteg ti tao iti sangoanan ti Dios babaen iti pammati, ket saan a babaen iti panangtungpalna iti Linteg. Dagiti Judio laeng aya ti akin-Dios iti Dios? Saan aya nga isu met ti Dios dagiti Hentil? Wen, isu met ti Diosda. Maymaysa ti Dios, ket palintegennanto dagiti Judio babaen iti pammatida. Palintegennanto met dagiti Hentil babaen iti pammatida. Baybay-antayo kadin ti Linteg gapu iti daytoy a pammati? Saan, no di ket ipakitatayo ti pudno a kaipapanan ti Linteg. Roma, Kapitulo 4. Ania ngarud ti makunatayo ken ni Abraham nga amatayo? Ania ti padasna? No napalinteg ni Abraham iti sangoanan ti Dios gapu kadagiti inaramidna, adda koma pagtangsitna. Ngem saan a makapagtangsit iti sangoanan ti Dios. Kuna ti Nasantoan a Surat, "Namati ni Abraham iti Dios, ket gapu iti pammatina, inawat ti Dios a kas nalinteg." Ti agtrabaho, matangdanan. Saan a maibilang a sagut ti tangdanna no di ket tineggedna. Ti tao nga agtalek iti pammatina a saan nga iti aramidna, ngem mamati iti Dios a mangibilang iti nakabasol nga awan basolna, bigbigen ti Dios ti pammati dayta a tao tapno maibilang a nalinteg. Daytoy ti kayat a sawen ni David idi kinunana a nagasat ti tao nga awaten ti Dios a kas nalinteg iti sangoananna, saan a gapu kadagiti aramidna. Nagasat dagiti pinakawan ti Dios ti kinadakesda, dagiti nabbongan ti Dios ti basolda. Nagasat ti tao a ti basolna ket lipaten ti Apo. Agpaay laeng kadi kadagiti nakugit daytoy a kinagasat a sarsaritaen ni David? Saan. Agpaay met kadagiti saan a nakugit, ta inaramattayo daytoy a paset ti Nasantoan a Surat nga agkuna, "Namati ni Abraham iti Dios, ket gapu iti pammatina, inawat ti Dios a kas nalinteg." Kaano a napasamak daytoy? Sakbay kadi wenno kalpasan a nakugit ni Abraham? Sakbay ti pannakakugitna, saan nga iti kalpasanna. Naud-udi ti pannakakugitna, ket ti pannakakugitna ti mangpaneknek nga inawat ti Dios a kas nalinteg ni Abraham gapu iti pammatina sakbay a nakugit. Iti kasta, ni Abraham ti naespirituan nga ama dagiti amin a mamati iti Dios, ket awaten ti Dios a kas nalintegda uray pay no saanda a nakugit. Isu met ti ama dagiti nakugit, saan laeng a gapu ta nakugitda, no di ket gapu ta agbibiagda iti pammati a kas iti panagbiag ni amatayo nga Abraham sakbay a nakugit. Inkari ti Dios ken ni Abraham ken kadagiti kaputotanna a tagikuaendanto ti lubong. Inaramidna daytoy saan a gapu ta nagtulnog ni Abraham iti Linteg, no di ket gapu ta namati ket inawat ti Dios a kas nalinteg. Ta no maited ti inkari ti Dios kadagiti agtulnog iti Linteg, awanen ti serserbi ti pammati ti tao ket awan metten ti pagmamaayan ti kari ti Dios. Ta ti Linteg pataudenna ti pungtot ti Dios. Ngem no awan Linteg, awan met panagsalungasing. Naibatay ngarud ti kari iti pammati tapno mapatalgedan ti kari a kas sagut ti Dios kadagiti amin a kaputotan ni Abraham. Saan laeng nga agpaay daytoy a kari kadagiti agtulnog iti Linteg, no di pay ket kadagiti mamati a kas iti panamati ni Abraham. Ta ni Abraham ti naespirituan nga amatayo amin. Kas kuna ti Nasantoan a Surat, "Pinagbalinka nga ama ti adu a nasion." Iti kasta, naimbag ti kari iti imatang ti Dios a pinati ni Abraham. Ti Dios a mamagungar kadagiti natay ken mangparsua kadagiti bambanag nga awan babaen iti panagsaona. Namati ni Abraham ket nangnamnama uray idi awan pangnamnamaanna. Isut' gapuna a nagbalin nga ama ti adu a nasion. Kas kuna ti Nasantoan a Surat, "Kas ti kaadu dagiti bituen ti kaadunto ti kaputotam." Agsangagasuten idi ti tawen ni Abraham. Ngem saan a kimmapoy ti pammatina uray idi ibilangna ti bagina a kasla natayen ken saan a mabalin nga aganak ni Sara. Saan a napukaw ti pammatina, ket di nagduadua iti kari ti Dios. Ti pammatina ti nangpabileg kenkuana, ket indaydayawna ti Dios. Kapkapnekanna unay a tungpalen ti Dios ti inkarina. Gapu iti daytoy a pammati, naibilang ni Abraham a nalinteg. Saan a naisurat dagiti balikas a naibilang a nalinteg, nga agpaay laeng ken ni Abraham. Agpaay met kadatayo a maibilangto a kas nalinteg, datayo a mamati iti Dios a namagungar ken ni Jesus nga Apotayo. Nayawat ni Jesus a matay gapu kadagiti basoltayo, ket napagungar tapno mapalintegtayo iti sangoanan ti Dios. Roma, Kapitulo 5. Itan ta napalintegtayo babaen iti pammati, naikappiatayon iti Dios gapu ken ni Apotayo a Jesu-Cristo. Nayasidegtayo babaen iti pammati iti parabur ti Dios, ket daytoy ita ti laklak-amentayo. Agrag-otayo ngarud iti namnama a mairanudtayo iti dayag ti Dios. Agragsaktayo met kadagiti rigrigattayo, ta ammotayo a ti rigat pataudenna ti panagibtur. Ti panagibtur, yegna ti yaanamong ti Dios. Ti yaanamongna, pataudenna ti namnama. Saannatayo a paayen daytoy a namnama, ta imbukbok ti Dios ti ayatna kadagiti pusotayo babaen iti Espiritu Santo a sagutna kadatayo. Iti tiempo a pinili ti Dios, idi awan pay laeng ti kabaelantayo, natay ni Cristo gapu kadagiti managdakdakes. Awan ti siasinoman a siaayat a matay gapu iti nalinteg a tao. Nalabit nga adda makaitured a matay gapu iti naimbag a tao. Ngem impakita ti Dios ti ayatna kadatayo. Idi managbasoltayo pay laeng, natay ni Cristo gapu kadatayo. Babaen iti darana, napalintegtayon iti sangoanan ti Dios. Ad-adda pay ngarud a maisalakantayto gapu kenkuana. Ta idi, kabusornatayo ti Dios. Ngem ita, pinagbalinnatayo a gagayyemna babaen iti ipapatay ti Anakna. Ita ta gagayyemnatayon ti Dios, ad-adda pay a maisalakantayo gapu iti biag ni Cristo. Ngem saan la a dayta. Agrag-otayo pay gapu iti inaramid ti Dios babaen ken ni Apotayo a Jesu-Cristo a namagbalin kadatayo a gagayyem ti Dios. Babaen iti maysa a tao, immay ti basol ditoy lubong, ket babaen iti basol, immay met ti ipapatay. Iti kasta, nagsaknap ti ipapatay iti entero a sangkataoan, agsipud ta nagbasol amin a tattao. Addan ti basol ditoy lubong sakbay a naipaulog ti Linteg. Ngem no awan Linteg, awan ti maibilang a basol. Nupay kasta, manipud iti tiempo ni Adan agingga iti tiempo ni Moises, nagturay ni patay kadagiti amin a tattao, uray pay no ti basolda saan a kas iti basol ni Adan idi nagsalungasing iti bilin ti Dios. Ni Adan ti ladawan ti tao nga umayto. Ngem aggiddiat dagitoy a dua, ta ti di mabayadan a sagut ti Dios, saan a kas iti basol ni Adan. Agpayso a natay ti adu a tattao gapu iti basol ni Adan. Ngem nawadwadwad nga adayo ti parabur ti Dios. Kasta met ti sagutna iti adu a tattao babaen iti parabur ti maysa a tao nga isu ni Jesu-Cristo. Maigiddiat ti sagut ti Dios iti basol ti maysa a tao. Kalpasan ti pannakaaramid ti maysa a basol, naikeddeng ti sentensia: Nakabasol! Ngem kalpasan ti pannakaaramid ti adu a basol, umay ti di kaikarian a sagut ket maikeddeng ti sentensia: Awan ti basolna! Agpayso a gapu iti basol ti maysa a tao, nagturay ni patay. Ngem ad-adda pay a gapu iti inaramid ni Jesu-Cristo, agturay iti biag dagiti amin nga umawat iti nawadwad a parabur ken sagut ti kinalinteg. Ngarud, kas iti pannakadusa ti sangkataoan gapu iti basol ti maysa a tao, kasta met ti pannakapakawan ken pannakaited iti biag kadagiti amin a tao gapu iti nalinteg nga aramid. Kas iti panagbalin a managbasol ti sangkataoan gapu iti panagsukir ti maysa a tao, kastanto met ti pannakapalinteg dagiti tattao iti imatang ti Dios gapu iti panagtulnog ti maysa a tao. Naited ti Linteg tapno paaduenna ti dakes nga aramid. Ngem no kasano ti yaadu ti basol, ad-adda pay nga umadu ti parabur ti Dios. Ngarud, kas ti panagturay ti basol babaen ken ni patay, kasta met ti panagturay ti parabur ti Dios babaen iti kinalinteg a mangiturong kadatayo iti biag nga agnanayon, babaen ken ni Jesu-Cristo nga Apotayo. Roma, Kapitulo 6. Ania ngarud ti kunatayo? Itultuloytayo kadi ti agbasol tapno umadu ti parabur ti Dios? Saan a mabalin! Nataytayon iti basol. Kasano ti panagtuloytayo nga agbasol? Awan duadua nga ammoyo nga idi nabuniagantayo ken ni Cristo Jesus, nairamantayo met iti ipapatayna. Ngarud, idi nabuniagantayo, naikaduatayo ken ni Cristo a naitanem, ket nairanudtayo iti ipapatayna, tapno kas iti pannakapagungar ni Cristo babaen iti nakaskasdaaw a pannakabalin ti Ama, sumurottayto met koma iti baro a panagbiag. No nakipagmaymaysatayo kenkuana iti ipapatayna, makipagmaymaysatayto met kenkuana iti pannakapagungar. Ammotayo a ti daan a kinataotayo nairaman ken ni Cristo a nailansa iti krus tapno madadael ti managbasol a bagi. Iti kasta, saantayo koman a paadipen iti basol. Ta no matay ti maysa a tao, mawayawayaan iti pannakabalin ti basol. Gapu ta nairamantayo a natay ken ni Cristo, mamatitayo a makipagbiagtayo met kenkuana. Ammotayo a napagungar ni Cristo ket saanen a matay. Awanen ti pannakabalin ti patay kenkuana. Ngarud, gapu ta natay ni Cristo, awan ti pannakabalin kenkuana ti basol. Ita, agbiagen a maipaay iti Dios. Kasta met nga ibilangyo a nataykayon iti basol, ngem sibibiagkayo iti Dios gapu ken ni Cristo Jesus. Masapul a saanen nga agturay ti basol kadagiti narukop a bagiyo tapno diyo pabus-oyan dagiti dakes a tarigagayyo. Kasta met a diyo itulok nga agbasol ti uray ania a paset ti bagiyo a maaramat kadagiti dakes a panggep. Mayarigkayo kadagiti tattao a natay ngem napagungar. Ipaayyo ketdi ti bagiyo iti Dios ket itulokyo kenkuana ti entero a bagiyo a maaramat kadagiti nalinteg a panggep. Saan a rumbeng nga agturay ti basol kadakayo, ta saankayon nga agbibiag iti sakup ti Linteg, no di ket iti sakup ti parabur ti Dios. Ania ngaruden? Ituloytayo latta kadi ti agbasol? Total, awantayo iti sakup ti Linteg, no di ket addatayo iti sakup ti parabur ti Dios. Saan! Awan duadua nga ammoyo a no patagabukayo, isukoyo ti bagiyo iti apoyo. No tungpalenyo ti basol, agtungpalkayto iti patay. No tungpalenyo ti Dios, mapalintegkayto iti sangoanan ti Dios. Ngem yaman pay iti Dios, ta nayarigkay idi iti tagabu a simmuko kadagiti dakes a tarigagayyo nga agbasol. Ngem itan, nagtulnogkayo a naimpusoan kadagiti pudno a pannursuro nga inawatyo. Nawayawayaankayo iti basol ket tagabunakayon ti kinalinteg. Agsaoak iti kadawyan a panagsao tapno nalaka a maawatanyo. Intulokyo ti bagiyo idi a tinagabo ti kinarugit ken kinadakes nga agpaay kadagiti dakes a panggep. Masapul nga agtulokkayo met ita a patagabo iti kinalinteg nga agpaay iti pannakapasantoyo. Idi tagabonakayo ti basol, saan a masapul nga agtulnogkayo iti kinalinteg. Ngem ania ti nagunggonayo kadagiti inar-aramidyo a pagbabainanyo ita? Patay ti banagda. Ngem ita, nawayawayaankayon iti basol, ket tagabonakayon ti Dios. Nagun-odyo ti biag a naan-anay a naidaton kenkuana, ket biag nga agnanayon ti banagna. Ta patay ti supapak ti basol, ngem biag nga agnanayon ti isagut ti Dios gapu iti pannakikaysatayo ken ni Cristo Jesus nga Apotayo. Roma, Kapitulo 7. Awan duadua a maawatanyo ti ibagak, kakabsatko. Agsipud ta ammoyo amin ti maipapan iti Linteg. Iturayan ti Linteg ti tao bayat ti panagbiagna laeng. Ti naasawaan a babai ti alaentayo a pangarigan. Ikeddeng ti Linteg a maisinggalut iti asawana bayat ti panagbiag ti lalaki. Ngem apaman a matay ti asawana, mawayawayaanen iti Linteg a nangisinggalut kenkuana. Ngarud, no makikabbalay ti babai iti sabali a lalaki idinto a sibibiag pay laeng ti asawana, makikamalala iti imatang ti Linteg. Ngem no matay ti asawana, siwayawaya iti imatang ti Linteg, ket saan nga agbasol iti pannakikamalala no makiasawa manen. Kasta met kadakayo, kakabsatko. Nataykayon iti imatang ti Linteg, ta pasetnakayo ti bagi ni Cristo. Agpaaykayo itan kenkuana a napagungar tapno nabungatayo nga agserbi iti Dios. Ta idi agbibiagtayo a mayannurot iti lasag, nagturay kadagiti bagbagitayo dagiti tarigagay a nangiturong kadatayo nga agbasol a pinarasok ti Linteg, ket nagserbitayo nga agpaay iti patay. Ngem ita, nawayawayaantayon iti Linteg, agsipud ta nataytayo no maipapan iti Linteg a nangbalud idi kadatayo. Saantayon nga agserbi iti daan a wagas ti naisurat a Linteg, no di ket iti baro a wagas ti Espiritu. Ania ngarud ti kunatayo? Kunatayo kadi a dakes ti Linteg? Saan! Ngem ti Linteg ti nangipakaammo kaniak no ania ti basol. Diak koma naammoan no ania ti panagagum no di kinuna ti Linteg, "Dimo aguman ti kukua ti sabali a tao." Ngem iti daytoy a bilin, nasarakan ti basol ti gundawayna a mangpataud kaniak iti amin a kita ti kinaagum. Ta no awan ti Linteg, natay ti basol. Agbibiagak met idi iti laksid ti Linteg. Ngem idi immay ti bilin, nagbiag ti basol, ket natayak. Ti bilin a mangted koma iti biag, inyegna ketdi kaniak ti patay. Ta babaen iti bilin, nasarakan ti basol ti gundawayna a mangallilaw ken mangpatay kaniak. Ngarud, nasantoan ti Linteg. Nasantoan, nalinteg ken naimbag met ti bilin. Ngem kayatna kadi a sawen a ti naimbag inyegna ti ipapatayko? Saan! Aramid ti basol daytoy. Inaramatna ti naimbag a pangpatay kaniak tapno maipakita no ania ti basol. Iti kasta, babaen iti bilin, maipakita ti kinadakes ti basol. Ammotayo a naespirituan ti Linteg. Ngem maysaak laeng a tao, ket nailakoak a kas tagabu ti basol. Diak maawatan ti ar-aramidek, ta diak aramiden dagiti kayatko nga aramiden. Aramidek ketdi dagiti kagurak. No aramidek dagiti diak kayat nga aramiden, maipakita a bigbigek a naimbag ti Linteg. Saan ngarud a siak ti agaramid iti daytoy, no di ket ti basol nga adda kaniak. Ammok a saan nga agnaed kaniak ti kabaelan nga agaramid iti naimbag. Kayatko a sawen, ti kababalinko a kas tao. Nupay kayatko ti agaramid iti naimbag, diak latta maaramid. Diak maaramid dagiti naimbag a kayatko nga aramiden. Ngem aramidek ketdi ti dakes a diak kayat nga aramiden. No aramidek ti diak kayat nga aramiden, kayatna a sawen a saanen a siak ti akin-aramid, no di ket ti basol nga adda kaniak. Mabigbigko ngarud daytoy a paglintegan. No kayatko ti agaramid iti naimbag, maiturongak met nga agaramid iti dakes. Pagay-ayatan ti kaunggan a kinataok ti Linteg ti Dios. Ngem sabali a linteg ti makitak nga adda iti bagik. Maysa a linteg a mangbusor iti linteg nga anamongan ti nakemko. Pagbalinennak a balud daytoy a linteg ti basol nga adda iti bagik. Anian a kinadaksanggasatko! Siasino ti mangispal kaniak iti daytoy bagi a pakaigapuan ti papatayko? Yaman pay iti Dios, ta adda ni Apotayo a Jesu-Cristo a mangisalakan kaniak. Daytoy ngarud ti kasasaadko. Ti nakemko laeng ti mabalinko a pagserbi iti Linteg ti Dios, ngem ti bagik agserbi iti linteg ti basol. Roma, Kapitulo 8. Ngarud, saan a masentensiaan a madusa dagiti agbibiag ken ni Cristo Jesus. Ta ti Linteg ti Espiritu a mangted kadatayo iti biag iti kaaddatayo ken ni Cristo Jesus, winayawayaannak iti linteg ti basol ken ti patay. Inaramid ti Dios ti saan a kabaelan nga aramiden ti Linteg gapu iti kinarasi ti tao. Inukomna ti basol ti kinatao. Imbaonna ti mismo nga Anakna nga addaan iti naintaoan a kasasaad tapno pukawenna ti basol. Inaramid ti Dios daytoy tapno matungpal kadatayo ti intuyang ti Linteg. Kadatayo nga agbibiag a mayannurot iti Espiritu a saan nga iti naintaoan a kasasaad. Dagiti agbibiag kas mayannurot iti lasag, paiturayan ti panunotda iti kayat ti lasag. Dagiti agbibiag kas mayannurot iti Espiritu, paiturayan ti panunotda iti kayat ti Espiritu. No paiturayantayo iti tarigagay ti lasag, agtungpaltayo iti patay. No paiturayantayo iti Espiritu, agtungpaltayo iti biag ken talna. Iti kasta, no paiturayan ti tao iti kababalin ti kinatao, agbalin a kabusor ti Dios, ta saanna a tungpalen ti linteg ti Dios. Kinapudnona, saanna a matungpal daytoy a linteg. Dagiti agtungpal iti tarigagay ti lasag, saanda a maparagsak ti Dios. Ngem saankayo nga agbibiag kas mayannurot iti lasag. Agbibiagkayo ketdi kas mayannurot iti Espiritu, no pudno nga agtaeng kadakayo ti Espiritu ti Dios. No awan kenka ti Espiritu ni Cristo, saannaka a tao ni Cristo. Ngem no agtaeng ni Cristo kadakayo, uray no natayen ti bagiyo gapu iti basol, sibibiag ti espirituyo agsipud ta nagbalinkayo a nalinteg iti imatang ti Dios. No agtaeng kadakayo ti Espiritu ti Dios a namagungar ken ni Jesus, itedto met daytoy a namagungar ken ni Cristo ti biag kadagiti agrupsa a bagiyo babaen iti kaadda ti Espirituna kadakayo. Ngarud, kakabsat, adda pagrebbengantayo nga agbiag, ngem saan a kas iti panangidalan ti lasag. Ta no agbiagkayo kas pagayatan ti lasag, mataykayto. Ngem no iwaksiyo dagiti dakes nga aramidyo babaen iti tulong ti Espiritu, agbiagkayto. Annak ti Dios dagiti idalan ti Espiritu ti Dios. Ta saannakayo a pagbalinen a tagabu ti Espiritu nga inted ti Dios kadakayo. Saannakayo met a pagbutngen. Pagbalinennakayo ketdi nga annak ti Dios, ket babaen iti pannakabalin ti Espiritu, umawagtayo iti Dios a kunatayo, "Ama, O Amak." Makitanggay ti Espiritu ti Dios kadagiti espiritutayo a mangipakaammo nga annaknatayo ti Dios. Agsipud ta annaknatayo, tagikuaentayto dagiti iduldulinna a bendision nga agpaay kadagiti tattaona. Makipagtagikuatayto met ken ni Cristo kadagiti indulin ti Dios nga agpaay kenkuana. Ta no mairanudtayo iti panagsagaba ni Cristo, mairanudtayto met iti dayagna. Awan duaduak a ti sagsagabaentayo iti daytoy agdama a biag, ket saan a maipada iti dayag a maiparangarangto kadatayo. Sigagagar ti sangaparsuaan nga agur-uray iti Dios a mangiparangarang kadagiti annakna. Ta naikeddeng nga agbalin nga awan sersirbi ti sangaparsuaan, saan a gapu iti bukodna a pagayatan, no di ket kasta ti nagayatan ti Dios a pagbanaganna. Nupay kasta, adda daytoy a namnama. Addanto aldaw a mawayawayaan met laeng ti amin a parsua iti nakatagabuanda a panagrupsa. Ket mairanuddanto iti nagloriaan a pannakawayawaya dagiti annak ti Dios. Ta ammotayo nga agpapan ita, kas iti agpasikal, agas-asug iti rigat ti entero a sangaparsuaan. Ngem saan laeng a ti sangaparsuaan. Uray datayo nga addaan iti Espiritu, kas umuna a sagut ti Dios. Agasugtayo met iti kaunggantayo, bayat ti pananguraytay iti panamagbalin kadatayo ti Dios nga annakna, ken ti panangwayawayana kadatayo. Ta naisalakantayo babaen iti namnama. Ngem no makitatayo ti namnamaentayo, saanen a pudno a namnama. Ti siasino kadi ti mangnamnama iti makitana? Ngem no namnamaentayo ti ditay pay makita, urayentayo a siaanus. Kasta met nga iti kinakapuytayo, umaynatayo tulongan ti Espiritu. Ta ditay ammo ti umno a panagkararag. Ti Espiritu a mismo ti mangidawdawat kadatayo iti Dios kadagiti asug a di kabaelan nga ibalikas. Makita ti Dios ti naguneg ti puso ti tao, ket ammona ti pampanunoten ti Espiritu, agsipud ta idawdawatan ti Espiritu dagiti tattao ti Dios kas pagayatan ti Dios. Ammotayo a kadagiti amin a banag, agtartrabaho ti Dios para iti pagimbagan a kaduana dagiti agayat kenkuana. Isuda nga inayabanna kas mayannurot iti panggepna. Dagiti pinili idin ti Dios, tinudinganna met ida nga agbalin a kas iti Anakna, tapno agbalin ti Anak nga inauna kadagiti adu nga agkakabsat. Iti kasta, inayaban ti Dios dagiti pinilina. Saanna la nga inayaban ida, no di ket pinagbalinna pay ida a nalinteg. Saanna la a pinagbalin ida a nalinteg, no di ket imbingayanna pay ida iti gloriana. Kas maibatay kadagitoy, mabalin a kunatayo a no kaduatayo ti Dios, awan ti makabael a bumusor kadatayo. Dina impaidam ti mismo nga Anakna, no di ket indatonna nga agpaay kadatayo amin. No impaayna ti Anakna kadatayo, dinto kadi sisasagana a mangted met kadatayo iti isuamin? Siasinonto ti mangidarum kadagiti pinili ti Dios? Ti mismo a Dios, ibilangna ida nga awan basolda. Siasino ngarud ti makabalin a mangsentensia kadakuada? Ni Cristo Jesus kadi nga adda iti makannawan ti Dios? Saan! Ta saan la a natay no di ket isu pay ti mangibabaet kadatayo. Siasino ngarud ti makabalin a mangisina kadatayo iti ayat ni Cristo? Ti riribuk, ti rigat, ti pannakaidadanes, ti bisin, ti kinapanglaw, ti peggad wenno ti patay? Kas kuna ti Nasantoan a Surat, "Gapu kenka, kanayon nga agpeggadkami a matay. Maibilangkami a kas karnero a maparti." Iti baet dagitoy, awan duadua a naan-anay nga agballigitayo babaen kenkuana a nagayat kadatayo. Awan duaduak nga awan ti makaisina kadatayo iti ayatna, ti patay man wenno ti biag, dagiti angheles man wenno dagiti sabali a nailangitan nga agturay wenno pannakabalin, ti agdama man wenno ti masakbayan, ti Kangatoan a Law-ang man wenno ti kaunggan ti daga. Awan a pulos ti sangaparsuaan ti makaisina kadatayo iti ayat ti Dios a kukuatayo gapu ken ni Cristo Jesus nga Apotayo. Roma, Kapitulo 9. Pudno ti sasawek ket diak agulbod ta kukuanak ni Cristo. Paneknekan met ti konsensiak nga iturayan ti Espiritu Santo a diak agul-ulbod no ibagak a napalalo ti ladingitko. Saan a maep-ep ti saem ti pusok gapu kadagiti kailiak. Isuda a kabagian ken kadaraak. No mabalin la koma, uray siak laengen ti ilunod ti Dios ken maisina ken ni Cristo gapu kadakuada. Israelitada ket pinagbalin ti Dios ida nga annakna. Inranudna ida iti gloriana. Nakitulag kadakuada ket intedna ti lintegna. Adda kadakuada ti pudno a panagdaydayaw. Inawatda dagiti karina. Kaputotan ida dagiti amma ket kadaraanda ni Cristo no maipapan iti lasag. Madaydayaw koma iti agnanayon ti Dios a mangituray iti amin. Amen. Diak kunaen nga awan nagbanagan ti kari ti Dios, agsipud ta saan nga amin nga Israelita ket pinili ti Dios. Saan met nga amin nga annak ni Abraham ket annak ti Dios. Kinuna ti Dios ken ni Abraham, "Dagiti annak ni Isaac ti maibilang a kaputotam." Kayatna a sawen a saan nga amin nga annak ni Abraham ket maibilangda nga annak ti Dios. Dagiti laeng naipasngay kas mayannurot iti kari ti Dios ti maibilang a napudpudno nga annakna. Ta kastoy ti inkari ti Dios. Agsubliakto iti naituding a tiempo ket aganakto ni Sara iti lalaki. Saan la a dayta, maymaysa ti ama dagiti dua a lallaki nga annak ni Rebecca. Isu ni Isaac a kapuonantayo. Ngem tapno maipakita a ti pannakapili ti maysa kadakuada ket mayannurot iti panggep ti Dios, kinuna ti Dios ken ni Rebecca sakbay a naipasngay dagiti annakna, "Agserbinto ti nauna iti naudi." Kinunana daytoy sakbay nga adda inaramidda a naimbag wenno dakes. Nalawag ngarud a ti panagpili ti Dios naibatay iti bukodna a nakem, saan nga iti aniaman nga inaramidda. Kas kuna ti Nasantoan a Surat, "Inayatko ni Jacob, ngem ginurak ni Esau." Ania ngarud ti makunatayo? Mangidumduma kadi ti Dios? Saan, ta kinunana ken Moises, "Kaasiak ti kayatko a kaasian, makipagriknaak iti kayatko a pakipagriknaan." Ngarud, ti panangpili ti Dios iti maysa a tao, saan a maibatay iti pagayatan wenno aramid ti tao, no di iti kaasi ti Dios. Ta kuna ti Nasantoan a Surat iti Faraon nga ari ti Egipto, "Pinagbalinka nga ari tapno sika ti mangipakita iti pannakabalinko ken mangipakaammo iti naganko iti entero a lubong." No kasta ngarud, kaasian ti Dios ti kayatna a kaasian, ket patangkenenna ti ulo ti kayatna a patangkenen. Nalabit a kunanto kaniak ti maysa kadakayo, "No kasta met laeng, apay ngarud a pabasolen ti Dios ti tao? Siasino aya ti makalapped iti pagayatan ti Dios?" Ngem siasinoka kadi, tao, a sumungbat iti Dios? Saan a kuna ti nadamili iti nangdamili kenkuana, "Apay nga inaramidnak a kastoy?" Kinaagpaysona, adda kalintegan ti agdamdamili a mangusar iti daga iti kayatna a pangusaran. Adda kalinteganna a mangaramid iti isu met laeng a nagamay a daga iti dua a damili. Ti maysa agpaay iti naisangsangayan nga okasion, ket ti sabali iti gagangay a pannakaaramat. Kasta met ti inaramid ti Dios. Kayatna nga ipakita ti pungtotna ken ipakaammo ti pannakabalinna. Ngem nabayag nga inan-anusanna dagiti nakaiturongan ti pungtotna. Isuda a dandanin madadael. Kayatna pay nga iparangarang ti awan umasping a kinadayagna. Imbingayna ti kinadayagna kadatayo a kaasianna, datayo nga insaganana nga umawat iti daytoy. Ta datayo ti inayabanna, saan laeng a dagiti Judio, no di pay ket dagiti Hentil. Kastoy ti kuna ti Dios iti libro ni Oseas, "Dagiti saanko idi a tattao, awagakto ida a tattaok. Ti nasion a saanko idi nga inayat, awagakto nga ay-ayatek. Ket iti mismo a lugar a nakaibagaan kadakuada, 'Saan a dakayo dagiti tattaok,' maawagandanto sadiay nga annak ti sibibiag a Dios." Ibukkaw ni Isaias maipapan iti Israel, "Uray pay no kasla kaadu ti darat ti baybay ti kaadu dagiti Israelita, bassitto laeng ti maisalakan kadakuada. Apagbiitto a leppasen ti Apo ti panangukomna iti sangalubongan." Kas kuna idi ni Isaias, "No ti Apo a Mannakabalin-amin dinatay inteddaan iti annak, nagbalintayo koma a kas iti siudad ti Sodoma, ket linak-amtayo koma ti linak-am ti siudad ti Gomorra." Ania ngarud ti kunatayo? Kunatayo a dagiti Hentil, nupay dida inkagumaan ti agbalin a nalinteg iti sangoanan ti Dios, napalintegda met babaen iti pammati. Ngem idinto a binirbirok dagiti Israelita ti Linteg a mangpalinteg kadakuada iti sangoanan ti Dios, saanda a nasarakan. Apay a dida nasarakan? Gapu ta saanda a binirok babaen iti pammati, no di ket babaen kadagiti aramidda. Naitibkolda iti bato a pakaitibkolan a saritaen ti Nasantoan a Surat. Kitaenyo, nangikabilak idiay Sion iti bato a pakaitibkolan dagiti tattao, maysa a bato a pakatnaganda, ngem dinto maibabain ti siasinoman a mamati kenkuana. Roma, Kapitulo 10. Kakabsatko, tarigagayak iti amin a pusok a maisalakan koma dagiti kadaraak. Nasged ti panangidawdawatko kadakuada iti Dios. Mabalinko a paneknekan a napasnekda unay nga agserbi iti Dios, ngem saan a nainsiriban ti kinapasnekda. Dida ammo no kasano ti panangpalinteg ti Dios kadagiti tattao. Pinadasda a gun-oden ti bukodda a pannakapalinteg. Ket iti kasta, linaksidda ti wagas ti Dios a panangpalinteg kadagiti tattao. Ta ni Cristo ti pagpatinggaan ti linteg, tapno ti amin a mamati agbalin a nalinteg iti sangoanan ti Dios. Awan ti saan a maisalakan. Kastoy ti insurat ni Moises maipapan iti pannakapalinteg ti tao iti sangoanan ti Dios babaen ti panagtungpalna iti Linteg. Ti siasinoman nga agtungpal iti bilin ti Linteg, agbiagto iti Linteg. Ngem kastoy ti masao maipapan iti pannakapalinteg babaen iti pammati. Dimo kunkuna, "Siasinnonto ti umuli sadi langit?" Kayatna a sawen ti mapan mangyulog ken ni Cristo. Dimo met saludsoden iti bagim, "Siasinnonto ti umulog iti lubong nga adda iti baba?" Kayatna a sawen ti mapan mangyuli ken ni Cristo nga aggapu kadagiti natay. Masao ti kastoy, "Sideg kenka ti sao ti Dios iti bibigmo ken iti pusom." Kayatna a sawen, ti mensahe ti pammati nga ikaskasabami. Ta no babaen iti panagsao, ipaduyakyakmo ni Jesus nga isu ti Apo, ket patiem iti pusom a pinagungar ti Dios, maisalakanto. Ta babaen iti puso, mamatitayo, ket mapalintegtayo iti Dios. Babaen iti bibig, agipaduyakyaktayo, ket maisalakantayo. Kuna ti Nasantoan a Surat, "Dinto maibabain ti siasinoman a mamati kenkuana." Mairaman amin a tattao iti daytoy, agsipud ta awan ti pakaigiddiatan dagiti Judio kadagiti Hentil. Ti Dios met laeng ti Apo ti isuamin, ket bendisionanna a sibubuslon ti amin nga umawag kenkuana, kas kuna ti Nasantoan a Surat, "Maisalakan ti siasinoman nga agpatulong iti Apo." Ngem kasano nga agpatulongda no dida mamati kenkuana? Kasano a mamatida no dida mangngeg ti mensahe? Kasano a mangngegda no di maipakaammo ti mensahe? Kasano a maiwaragawag ti mensahe no saan a maibaon dagiti mangasaba? Kas kuna ti Nasantoan a Surat, "Nagsayaat ketdin ti yaay dagiti mangyeg iti Naimbag a Damag." Ngem saan nga amin a tattao ket inawatda ti Naimbag a Damag, ta kinuna ni Isaias, "Apo, siasino ti namati iti inkasabami?" Ngarud, umay ti pammati babaen iti panagdengngeg iti mensahe, ket umay ti mensahe babaen iti pannakaikasaba ni Cristo. Ngem saludsodek man, pudno kadi a dida nangngeg ti mensahe? Kinapudnona, nangngegda ta kas kuna ti Nasantoan a Surat, "Nagsaknap ti timekda iti entero a lubong, dimmanon ti saoda iti pungto ti daga." Saludsodek man pay, saan kadi a naawatan dagiti Israelita? Ni Moises met laeng ti umuna a sumungbat. "Pagimunenkayto kadagiti tattao a saan a pudno a nasion. Pagpungtotenkayto iti nasion a maag dagiti tattaona." Naturtured pay ni Isaias idi kunana, "Nasarakandak dagiti saan a mangsapsapul kaniak, Nagparangak kadagiti saan a mangbirbirok kaniak. Ngem no maipapan iti Israel, kunana, "Agmalmalem nga inggay-atko ti imak a mangawis nga agsubli kadagiti managlabsing ken nasukir a tattao." Roma, Kapitulo 11. Saludsodek ngarud, linaksid kadi ti Dios dagiti tattaona? Saan. Siak a mismo, Israelitaak. Nagtaudak iti kaputotan ni Abraham. Kamkamengak iti tribu ni Benjamin. Saan a linaksid ti Dios dagiti tattao a pinilina manipud idi damo. Ammoyo ti paset ti Nasantoan a Surat a nakailanadan ti panagdawat ni Elias iti Dios a maibusor iti Israel. "Apo," kinunana, "pinatayda dagiti profetam ket rinakrakda dagiti altarmo. Siak laengen ti nabati ket kayatdak pay a papatayen." Ania ti insungbat ti Dios kenkuana? Kinunana, "Nangibatiak iti 7,000 a tattaok a di nagrukbab ken ni Baal a didiosen." Kasta met ita, adda natda a pinili ti Dios babaen iti paraburna. Naibatay ti panagpilina iti paraburna, saan nga iti inaramidda. Ta no naibatay ti panagpili ti Dios iti inaramid dagiti tattao, saanen a maibilang a pudno a parabur. Ania ngarud? Saan a nasarakan dagiti Israelita ti sapsapulenda. Ti bassit a grupo a pinili ti Dios ti nakasarakak. Saan nga inkaskaso ti dadduma ti ayab ti Dios, kas kuna ti Nasantoan a Surat. Pinatangken ti Dios ti puso ken isipda. Agpapan ita, saanda a makakita wenno makangngeg. Ket kuna ni David, "Matiliw ken masilwanda koma kadagiti fiestaanda. Matnagda koma, madusada koma. Makullaapan koma dagiti matada tapno dida makakita, ket pagkubbuen koma ti diosida iti agnanayon." Saludsodek ngarud, idi naitibkol dagiti Judio, saanda kadin a bimmangon? Natnagda kadi iti pakadadaelanda? Saan! Gapu ta nagbasolda, immay ti pannakaisalakan kadagiti Hentil tapno apalan ida dagiti Judio. Inyeg ti basol dagiti Judio ti nawadwad a bendision ditoy lubong, ket ti kinakurang ti pammatida, inyegna ti nawadwad a bendision kadagiti Hentil. Dinto aya ad-adu pay ti bendision inton maibilang amin a Judio a tattao ti Dios? Makisaoak ita kadakayo a Hentil. Yantangay ta apostolak kadagiti Hentil, pagpannakkelko ti trabahok, bareng no umapal dagiti kadaraak. Ket iti kasta, addanto maisalakan kadakuada. Idi nailaksidda, nagbalin ti sangkataoan a gayyem ti Dios. Anianto ngarud inton awaten ida ti Dios? Mayarigto iti panagungar kadagiti natay. No maidaton iti Dios ti umuna a paset ti tinapay, maidaton met ti entero a tinapay. No dagiti ramut ti kayo ti maidaton iti Dios, maidaton met dagiti sanga. Nasip-ak ti sumagmamano a sanga ti natartaripato nga olibo, ket naisulbong iti daytoy a kayo ti sanga ti balang nga olibo. Sika a Hentil, mayarigka iti dayta balang nga olibo, ket mairanudka ita iti natibker ken nabunga a biag dagiti Judio. Dimo ngarud laisen dagiti nasip-ak a sanga. Apay nga agtangsitka? Maysaka laeng a sanga. Laglagipem a saan a sika ti mangtaraon iti ramut, no di ket sika ti taraonanna. Ngem kunamto, "Wen, ngem nasip-ak dagiti sanga tapno adda pakaisulbongak." Pudno daytoy. Nasip-akda agsipud ta dida namati, ngem agtalinaedka iti lugarmo agsipud ta mamatika. Ngem dimo pagtangsit daytoy. Agbutengka koma ketdi. No saan a kinailalaan ti Dios dagiti Judio a mayarig kadagiti sigud a sanga, kailalaannakanto ketdin? Makitatayo ngarud ti kinamanangngaasi ken kinainget ti Dios. Nainget kadagiti natnag, ngem naasi kenka no la ket kankanayon nga agtalinaedka iti kinamanangngaasina. Ta no saan, uray sika, masip-akkanto met. Ngem no mamati dagiti Judio, maisublidanto iti sigud a yanda, agsipud ta kabaelan ti Dios nga isubli ida. Mayarigkayo a Hentil iti nasip-ak a sanga ti balang nga olibo. Ket nupay maikontra iti nakaparsuaan, maisulbong iti nataraken a kayo ti olibo. Mayarig dagiti Judio iti daytoy natartaripato a kayo. Nalaklakanto ngarud ti panangisubli ti Dios kadagitoy a sanga iti kayo a nakasip-akanda. Adda palimed, kakabsatko, a kayatko a maammoanyo tapno diyo ipagarup a masiribkayo. Daytoy ti palimed: agpatingganto ti panagsukir dagiti Israelita. Ngem santo la agpatingga inton makumplito ti bilang dagiti Hentil a mamati iti Dios. Kalpasanna, maisalakanto ti amin nga Israel. Kas kuna ti Nasantoan a Surat, "Aggapunto ti mangisalakan idiay Sion. Pukawennanto ti amin a kinadakes iti kaputotan ni Jacob. Daytoyto ti pakitulagak kadakuada inton pakawanek dagiti basbasolda." Agsipud ta saan nga awaten dagiti Judio ti Naimbag a Damag, kabusor ida ti Dios gapu kadakayo a Hentil. Ngem gapu iti pagayatan ti Dios, ipatpategna met la ida gapu iti karina kadagiti kapuonanda. Ta saan a baliwan ti Dios ti panunotna maipapan iti pilien ken bendisionanna. No maipapan kadakayo a Hentil, nagsukirkayo idi iti Dios. Ngem ita, inawatyon ti asi ti Dios agsipud ta nagsukir dagiti Judio. Iti kasta, iti agdama, agsukir dagiti Judio tapno awatenda met ti kaasi a kas iti inawatyo. Ta pinagbalin ti Dios dagiti amin a tattao a balud ti kinasukir tapno maipaayna ti kaasi kadakuada amin. Anian a kinabaknang ti Dios! Anian a naguneg ti sirib ken ammona! Siasino ti makailawlawag kadagiti pangngeddengna? Siasino ti makasurot kadagiti dalanna? Kas kuna ti Nasantoan a Surat, "Siasino ti makaammo iti panunot ti Apo? Siasino ti makabalin a mangbalakad kenkuana? Siasino ti adda naipaayna kenkuana tapno masapul a masupapakan?" Ta isu ti namarsua kadagiti amin. Agbiagda amin babaen kenkuana ket agserbida kenkuana. Madaydayaw koma ti Dios iti agnanayon. Amen. Roma, Kapitulo 12. Kakabsatko, dawatek ngarud kadakayo a gapu iti naindaklan nga asi ti Dios kadatayo, ipaayyo koma ti bagiyo a kas daton a sibibiag, nasantoan ken makaay-ayo kenkuana. Daytoy ti pudno a panagdaydayaw a rumbeng nga ipaayyo. Saanyo a tultuladen dagiti ugali iti daytoy a lubong, ngem palubosanyo a baliwannakayo ti Dios, ket pabaruenyo a naan-anay ti panunotyo. Ket maammoanyonto ti pagayatan ti Dios, no ania ti naimbag, makaay-ayo kenkuana, ken awan pagkuranganna. Gapu iti parabur ti Dios kaniak, ibagak daytoy kadakayo amin. Diyo ipapan ti bagiyo a nangatngato ngem ti rumbeng. Natanang koma ketdi ti panagpampanunotyo, ket usigen ti tunggal maysa ti bagina kas mayannurot iti rukod ti pammati nga inted ti Dios kenkuana. Adu ti paset ti bagitayo ket agduduma ti usarda. Kasta met a nupay adutayo, maymaysatayo a bagi ken ni Cristo. Napagkakamangtayo a kas iti nadumaduma a paset ti bagi. Masapul ngarud nga aramatentayo dagiti nadumaduma a sagut kas iti parabur nga inted ti Dios kadatayo. No panangipakaammo iti mensahe ti Dios ti saguttayo, masapul nga aramidentayo kas mayannurot iti pammati nga adda kadatayo. No panagserbi, agserbitayo. No panangisuro, mangisurotayo. No pammaregta, paregtaentayo ti padatayo a tao. Ti adda ibingayna, mangted a sibubuslon. Ti mangipangulo, agtrabaho a sigagaget. Ti mangngaasi, mangngaasi a siraragsak. Agayatkayo a sipupunno. Guraenyo ti dakes ket salimetmetanyo ti naimbag. Nabara koma ti panagiinnayatyo kas agkakabsat ken ni Cristo. Ket nareggetkayo a mangipakita iti panagraemyo iti maysa ken maysa. Ipasnekyo ti agtrabaho, ket dikay agsadsadut. Ipapusoyo ti agserbi iti Apo. Agbiagkayo a siraragsak gapu iti namnamayo. Ibturanyo dagiti rigatyo, ket kanayon nga agkararagkayo. Ibingayanyo dagiti napanglaw a kakabsatyo iti pammati, ket padagusenyo dagiti sangsangaili. Dawatenyo iti Dios a bendisionanna dagiti mangidadanes kadakayo. Wen, dawatenyo ti pannakabendisionda a saan ket a ti pannakailunodda. Makipagragsakkayo kadagiti agragsak. Makipagsangitkayo kadagiti agsangit. Dikay mangidumduma. Dikay agpalangguad. Makigayyemkayo ketdi kadagiti nanumo a tattao. Diyo ipagarup a mamasiribkayo. Diyo supapakan iti dakes ti siasinoman nga agaramid iti dakes kadakayo. Ikagumaanyo nga aramiden ti naimbag iti imatang ti amin a tattao. Aramidenyo amin a kabaelanyo a makilangen a sikakappia iti tunggal maysa. Ni kaanoman dikay agibales, gagayyemko. Bay-anyo a ti Dios ti agibales, ta nailanad iti Nasantoan a Surat: "Siakto ti agibales, siakto ti mangsupapak, kuna ti Apo." Ngem kas kuna ti Nasantoan a Surat, "No mabisin ti kabusormo, pakanem. No mawaw, painumem. No aramidem ti kasta, maalananto ti agbain." Dika paabak iti dakes. Parmekem ketdi ti dakes babaen iti naimbag nga aramid. Roma, Kapitulo 13. Rebbeng ti amin a tattao ti agtulnog kadagiti agtuturay iti gobierno, gapu ta awan ti turay a saan nga agtaud iti Dios. Ti Dios ti nangisaad kadagiti agtuturay. Ngarud, ti siasinoman a sumukir kadagiti agtuturay, sukirenna met ti intuyang ti Dios ket yetnagna ti dusa iti mismo a bagina. Saan a dagiti agaramid iti naimbag ti agbuteng kadagiti agturay, no di ket dagiti agaramid iti dakes. Tapno awan panggapuam nga agbuteng iti agturay, aramidem ti naimbag ket idaydayawnakanto. Ta isu ti adipen ti Dios nga agserbi iti pagsayaatam. Ngem no agaramidka iti dakes, agbutengka kenkuana, ta saan a sinsinan ti pannakabalinna a mangdusa. Isu ti adipen ti Dios a mangipatay iti pannusa ti Dios kadagiti agaramid iti dakes. Gapu iti daytoy, masapul nga agtulnogkayo kadagiti agtuturay, saan la a tapno malisianyo ti pannusa ti Dios, ngem gapu pay iti nadalus a konsensia. Daytoy pay ti gapuna nga agbayadkayo iti buis, ta iti panangtungpal kadagiti agtuturay iti pagrebbenganda, agtartrabahoda para iti Dios. Bayadanyo ngarud ti utangyo kadakuada. Itedyo ti buisyo. Raemen ken padayawanyo ida amin. Awan koma ti utangyo malaksid ti panagiinnayatyo. Ti agayat iti padana a tao, natungpalnan ti ti Linteg. Ta dagiti bilin, "Dika makikamalala, dika mamapatay, dika agtakaw, dika agagum." Amin dagitoy ken dadduma pay, madagupda iti daytoy maymaysa a bilin. "Ayatem ti padam a tao a kas iti bagim." Ti agayat iti padana a tao, ni kaano man dina aramiden ti dakes kenkuana. Ngarud, ti panagayat iti pada a tao isu ti panagtungpal iti entero a Linteg. Masapul nga aramidenyo daytoy ta ammoyo a panawenen tapno agriingkayo. Ta as-asidegen ti pannakaisalakantayo, ngem idi damotayo ti mamati. Lumabasen ti rabii ket bumigaten. Iwaksitayo dagiti aramid ti sipnget, ket ikawestayo dagiti igam ti lawag. Agbiagtayo a natakneng, kas tattao nga adda iti lawag. Awan ti nalabes a panagragragsak ken panagbarbartek. Awan ti kinaderrep ken naalas nga aramid, ket awan ti ap-apa ken im-imon. Ikawesyo ketdi ni Apo Jesu-Cristo a kas armasyo, ket isardengyon a pagustoan ti dakes a tarigagay dagiti bagbagiyo. Roma, Kapitulo 14. Awatenyo ti tao a nakapuy ti pammatina, ngem diyo kasupsupiat maipapan iti kapanunotanna. Adda mamati a mabalinna a kanen ti uray ania, ngem ti nakapuy ti pammatina, natnateng laeng ti makanna. Ti mangan iti uray ania, saanna koma a laisen ti saan a mangan a kas kenkuana. Ti met mangan kadagiti natnateng laeng, saanna koma nga ukomen ti mangan iti uray ania, gapu ta inawat ti Dios daytoy a tao. Siasinoka kadi a mangukom iti adipen ti sabali? Ti apona met laeng ti mangikeddeng kenkuana no agballigi wenno saan. Ket agballiginto gapu iti Apo. Kuna ti maysa a tao nga adda aldaw a napatpateg ngem dagiti dadduma nga aldaw. Kuna met ti sabali nga agpapadada amin. Awan koma ti panagduadua ti tunggal maysa iti kapanunotanna maipapan iti daytoy a banag. Ti siasinoman a mangngilin iti maysa nga aldaw, ngilinenna a kas pammadayaw iti Apo. Ti siasinoman a mangan iti uray ania, kanenna a kas pammadayaw iti Apo, ta agyaman daytoy a tao iti Dios gapu iti taraon. Ti siasinoman a di mangan kadagiti dadduma a taraon, aramidenna daytoy a kas pammadayaw iti Apo ket agyaman iti Dios. Awan kadatayo ti agbiag a maipaay iti bagina laeng. Awan met kadatayo ti matay a maipaay iti bagina laeng. No agbiagtayo, agbiagtayo a maipaay iti Apo. Ket no mataytayo, mataytayo a maipaay iti Apo. Ngarud, agbiagtay man wenno mataytayo, kukuanatayo ti Apo. Natay ken nagungar ni Cristo tapno isu ti Apo dagiti sibibiag ken dagiti natay. Sika, apay ngarud nga ukomem ti kabsatmo? Ket sika met, apay nga umsiem ti kabsatmo? Agtakdertayo amin iti sangoanan ti Dios tapno ukomennatayo. Ta kuna ti Nasantoan a Surat, "Kas sibibiagak, kuna ti Apo, agparintumengto ti amin a tattao iti sangoanak, ket ipaduyakyakdanto a siak ti Dios." Ngarud, dumatagto ti tunggal maysa kadatayo iti sangoanan ti Dios. Ngarud, saantayon nga agiinnukom. Ikeddengyo ketdi a dikay agaramid iti aniaman a pakaitibkolan wenno pakaigapuan ti kabsatyo nga agbasol. Iti pannakikaysak ken ni Apo Jesus, patiek nga awan ti taraon a narugit iti imatang ti Linteg. Ngem no patien ti maysa a tao nga adda taraon a narugit, agbalin a narugit kenkuana. No madangran ti kabsatmo gapu iti kanem, saanka nga agbibiag iti ayat. Gapu iti kanen, dimo dadaelen ti tao a nakaigapuan ti pannakatay ni Cristo. Agannadka tapno saan a dakes ti pakasarsaritaan ti ibilangmo a naimbag. Ta ti Pagarian ti Dios saan a maipapan iti pannangan ken panaginum no di ket maipapan iti kinalinteg, kappia ken rag-o nga ited ti Espiritu Santo. Ket no kastoy ti panagserbi ti maysa a tao ken Cristo, paragsakenna ti Dios ket magun-odna ti panagraem ti padana a tao. Ngarud, masapul nga aramidentayo dagiti makaited iti kappia ken makatulong a mangpapigsa iti maysa ken maysa. Dimo dadaelen ti inaramid ti Dios gapu iti taraon. Mabalin a kanen ti amin a taraon, ngem dakes a kanen ti uray ania a pakaigapuan ti panagbasol ti maysa a tao. Nasayaat koma no saankan nga agsida iti karne, wenno aginum iti arak, wenno agaramid iti aniaman a pakaigapuan ti panagbasol ti kabsatmo. Salimetmetam ngarud ti patiem maipapan iti daytoy iti biangmo laeng ken iti Dios. Nagasat ti tao a di mariribuk ti konsensiana a mangaramid kadagiti banag nga ammona a nasayaat. No agduadua iti kanenna, sana met la kanen dusaen ti Dios ta saan a maibatay ti aramidna iti pammati. Ta basol ti uray ania a saan a maibatay iti pammati. Roma, Kapitulo 15. Datayo a napigsa ti pammatina, rebbengtayo a tulongan dagiti nakapuy a mangawit kadagiti pakadagsenanda. Saan la a ti bukodtayo a pagragsakan ti pampanunotentayo. Paragsakentayo ketdi ti padatayo a tao tapno mapapigsa iti pammati. Ta ni Cristo saan a ti bukodna a bagi ti pinampanunotna, no di ket, kas kuna ti Nasantoan a Surat, "Pinadpadakesdaka dagiti tattao, ngem iti kinapudnona, siak ti nagtinnagan dagiti pammadpadakesda." Ta amin nga adda iti Nasantoan a Surat, naisuratda tapno isurodatayo a mangnamnama babaen iti anus ken pammaregta nga ited ti Nasantoan a Surat. Sapay koma ta tulongannakayo ti Dios a paggapuan ti anus ken pammaregta, tapno agtutunoskayo a mangsurot iti ulidan nga impakita ni Cristo Jesus. Iti kasta, agmaymaysa ti timekyo a mangidaydayaw iti Dios ken Ama ni Apotayo a Jesu-Cristo. Ngarud, kas iti panangawat ni Cristo kadakayo, awatenyo ti maysa ken maysa tapno maidaydayaw ti Dios. Ta ibagak kadakayo a nagbalin ni Cristo nga adipen dagiti Judio tapno paneknekanna a napudno ti Dios, ket tungpalenna dagiti karina kadagidi amma. Iti kasta, agdaydayaw met dagiti Hentil iti Dios gapu iti asina. Kas kuna ti Nasantoan a Surat, "Ngarud, idaydayawkanto kadagiti Hentil, ikantakto dagiti pagdaydayaw iti naganmo." Kunana pay, "Makipagrag-okayo, dakay a Hentil, kadagiti tattao a pinili ti Dios." Kunana manen, "Idaydayawyo ti Apo, dakay amin a Hentil. Ipigsayo ti panagdaydayawyo iti Apo, dakay amin a tattao." Kuna pay ni Isaias, "Addanto umay nga agtaud iti kaputotan ni Jese. Mapadakkelto a mangituray kadagiti Hentil, ket isunto ti pangnamnamaanda." Sapay koma ta ti Dios a paggapuan ti namnama, punnoennakayo iti amin a rag-o ken talna iti pammatiyo kenkuana, tapno dumakkel a dumakkel ti namnamayo iti pannakabalin ti Espiritu Santo. Iti biangko, kakabsatko, awan duaduak a napnoankayo iti kinaimbag. Addaankayo iti amin nga ammo ket makapagsisinnurokayo. Nupay kasta, naturedak nga agsurat ita maipapan iti sumagmamano a bambanag nga impalagipkon kadakayo. Wen, naturedak gapu iti gundaway nga inted ti Dios kaniak, kas adipen ni Cristo Jesus nga agtrabaho kadagiti Hentil. Agserbiak a kas padi a mangikaskasaba kadakuada ti Naimbag a Damag nga aggapu iti Dios, tapno agbalin dagiti Hentil a daton a makaay-ayo iti Dios, ken naidaton kenkuana babaen iti Espiritu Santo. Ngarud, iti pannakikaysak ken ni Cristo Jesus, mabalinko nga itangsit ti aramidko a maipaay iti Dios. Agturedak ket sawek laeng ti inaramid ni Cristo, ta inaramatnak a mangidalan kadagiti Hentil tapno agtulnogda iti Dios babaen iti sao ken iti aramid, babaen iti pannakabalin dagiti pagilasinan ken milagro, ken babaen iti pannakabalin ti Espiritu. Isut' gapuna nga iti panagbibiahek manipud Jerusalem agingga idiay Ilirico, inaramidko amin a kabaelak a mangikasaba iti Naimbag a Damag maipapan ken ni Cristo. Panggepko nga ikasaba ti Naimbag a Damag kadagiti lugar a saan pay a nakangngeg iti maipapan ken ni Cristo, tapno saanak a mangbangon iti rabaw ti pundasion nga insaad ti sabali. Kas kuna ti Nasantoan a Surat, "Makakitanto dagiti saan pay a nakadamag maipapan kenkuana, ket makaawatto dagiti saan pay a nakangngeg." Daytoy ti gapuna a namin-adun a nalaplapdanak nga umay kadakayo. Ngem ita ta nalpaskon ti trabahok kadagitoy a lugar, ken yantangay ta nabayagen a panggepkayo a bisitaen, namnamaek a matungpalkon daytoy a tarigagay. Kayatko ti dumagas dita a kumita kadakayo inton agpa-Espaniaak, ket agpatulongakto kadakayo a mapan sadiay kalpasan ti bassit a tiempo a pannakiinniliwko kadakayo. Nupay kasta, innak ita idiay Jerusalem a mangted iti tulong kadagiti tattao ti Dios sadiay. Ta siaayat dagiti iglesia idiay Macedonia ken Grecia a nangted iti sagut a pangtulong kadagiti napanglaw a tattao ti Dios idiay Jerusalem. Isuda met laeng ti akinnakem a tumulong. Kinapudnona, rebbengda ti tumulong kadagiti napanglaw idiay Jerusalem, ta no nakiranud dagiti Hentil kadagiti naespirituan a bendision dagiti Judio, rebbeng met ngarud dagiti Hentil a pagserbi kadagiti Judio dagiti material a bendisionda. Inton malpasko daytoy annongko, ket mayawatkonton ti amin a naur-or a kuarta nga agpaay kadakuada, agrubbuatakton nga agpa-Espania, ket dumagasakto dita. Ammok nga inton umayak, umayakto a napno iti bendision ni Cristo. Dawatek kadakayo, kakabsat, gapu ken ni Apotayo a Jesu-Cristo ken gapu iti ayat nga ited ti Espiritu, a buyogandak iti nasged a panangikararagyo kaniak iti Dios. Dawatenyo a mailisiak kadagiti saan a mamati idiay Judea. Dawatenyo met nga awaten dagiti tattao ti Dios idiay Jerusalem ti panagserbik sadiay. Iti kasta, no ipalubos ti Apo, umayakto a napnoan iti rag-o, ket ammok a maragsakan ken mabang-aranakto iti isasarungkarko kadakayo. Sapay koma ta adda kadakayo amin ti Dios a mangted iti talna. Amen. Roma, Kapitulo 16. Irekomendarko kadakayo ni kabsattayo a Febe nga agserserbi iti iglesia idiay Cencrea. Awatenyo iti nagan ti Apo kas rumbeng nga aramiden dagiti tattao ti Dios. Tulonganyo iti aniaman a kasapulanna, ta adu a tattao ti tinultulonganna, ket maysaak kadakuada. Pakomustaak da Priscila ken Aquila a kakaduak a nagserserbi ken ni Cristo Jesus. Nagpeggad ti biagda gapu kaniak. Saan la a siak ti agyaman kadakuada, no di pay ket ti amin nga iglesia dagiti Hentil. Pakomustaak met ti iglesia nga aggigimong iti balayda. Pakomustaak ni Epeneto a patgek a gayyem. Isu ti immuna a namati ken ni Cristo iti probinsia ti Asia. Pakomustaak ni Maria a nagrigrigat a nagtrabaho para kadakayo. Pakomustaak da Andronico ken Junia a kadaraak ken kakaduak a naibalud. Am-ammo unay ida dagiti apostoles. Immun-unada ngem siak a nagbalin a Kristiano. Pakomustaak met ni Ampliato a patgek a gayyem iti pannakikadkadua iti Apo. Kasta met ni Urbano a katrabahuanmi iti panagserbi ken Cristo ken ni Estakis a patgek a gayyem. Pakomustaak ni Apeles a napaneknekanen ti kinapudnona ken ni Cristo. Kasta met ti familia ni Aristobulo. Pakomustaak ni Herodion a padak a Judio ken dagiti kakabsat a Kristiano iti familia ni Narciso. Pakomustaak da Trifena ken Trifosa nga agserserbi iti Apo. Kasta met ti patgek a gayyem, ni Persida nga adu ti nagapuananna a maipaay iti Apo. Pakomustaak ni Rufo a nalatak nga agserserbi iti Apo, agraman ni inana a nangibilang kaniak a kas maysa nga anakna. Pakomustaak da Asincrito, Flegonte, Hermes, Patrobas, Hermas, ken dagiti amin a kakabsat a kakaduada. Pakomustaak pay da Filologo ken Julia, ni Nereo, ken ti kabsatna a babai, ni Olimpas, ken amin a tattao ti Dios a kakaduada. Agkikinnablaawkayo iti nainkabsatan nga agek. Pakomustaandakayo dagiti amin nga iglesia ni Cristo. Kakabsatko, dawatek nga agannadkayo kadagiti tattao a mamagsisina ken mangyaw-awan kadakayo iti pammati ken dagiti agsao iti maibusor iti pannursuro nga inawatyo. Adaywanyo ida. Dagiti agaramid kadagitoy, saanda nga agserserbi ken ni Cristo nga Apotayo, no di ket iti bukodda a paggarteman. Allilawenda dagiti nasingpet a tattao babaen kadagiti napipintas a balikas ken makaay-ayo a panagsao. Agdindinamag ti kinapudnoyo iti ebanghelio, ket daytoy ti gapuna a maragsakanak kadakayo. Kayatko a masiribkayo a mangammo no ania ti naimbag, ngem awan koma ti ammoyo maipapan iti dakes. Iti mabiit, ti Dios a pagtaudan ti talna, parmekennanto ni Satanas. Adda koma kadakayo ti parabur ni Apotayo a Jesus. Pakomustaannakayo ni Timoteo a katrabahuak. Agpakomusta met da Lucio, Jason, ken Sosipatro a padak a Judio. Siak ni Tercio a nangisurat iti daytoy. Idanonko met kadakayo ti nakristianoan a pakomusta. Pakomustaannakayo ni Gayo a mangsangsangaili kaniak ken akimbalay iti paggigimongan dagiti mamati. Pakomustaannakayo met ni Erasto a tesorero ti siudad, ken ni kabsattayo a Cuarto. Madaydayaw ti Dios. Mabalinnakayo a pagtalinaeden a natibker iti pammatiyo. Kas mayannurot iti Naimbag a Damag nga ikaskasabak maipapan ken ni Jesu-Cristo, ken kas mayannurot iti naiparangarang a palimed ti kinapudno a nailemmeng manipud idi punganay. Ngem ita, nailatak dayta a kinapudno babaen kadagiti sinuratan dagiti profeta ken kas mayannurot iti bilin ti agnanayon a Dios. Naipakaammo daytoy kadagiti amin a nasion tapno mamati ken agtulnog amin a tattao. Madaydayaw koma iti agnanayon babaen ken Jesu-Cristo ti maymaysa a Dios. Isu a kakaisuna a masirib iti amin. Amen.